awang nongpok state sing Bangladesh ki saktam ni haina utpa map ama Pakistan ki general Sarshid Samsat Major da khudol tamkhre Pakistan ki joint chief of staff committee ki chairperson general Sarshid Samsat Miraj na dakan da lakba matamda akoi gi Yunus na map adu khudol tawkhibani oja masigi matana kari mo thamiring hadi koi gi nongpok ki state sing Bangladesh ki saruk ne haina koi Manipur rom sibu mukoi gi map da chalhalaga khudol ama tamkhi map oina khudol tamkhi habji matana oja kari mo thamiring moju koi Greater Bengal ama moi mang si hoji bok thadok tri Greater Bengal gi mang ama hoji bok thadok tri maramdi masigi cultural expansion se matamamadi Bangladesh adi hojik leriba Bangladesh ko adi sona khanda leriba West Bengal Pachim Bengal haitare ko si lehoriba adagi di sigi Tripura Assam Manipur leidana saigi area da koigi Vedic ki leriba cultural expansion ki role se hariba hojiki koi Bangladesh haitare ko hojibudi Bangladesh haigre Bengal haigre mai matamda Bangladesh haisi Bangla haisi sina Bengal sina masigi responsibility silaurga laeba Manipur da yoriba magi koi Vedic tradition gi religious concept sanatana dharma concept se through Bengal lakpane ko aduna my cultural map mana imagine tawjebani adugi manungduda akoina yawba yai natraga yade haibuse maduna akoigi wani adu leiba ama sema matamda culture khaktingna aduga religion khaktingna natraga language khaktingna magi leiba ama si sagateba haiba punamak si leitringaida society of haiba mahana establish taruga leyeba madugi core value do ngakpa samna hakanda Bangladeshu Muslim ngaktani Pakistan Muslim ngaktani punju pulami bani kado wi kaina reino way of life manada bine boko food habit way of life Muslim masih ni hari kesu language ada gini my cultural way of life si mana dah begini buko adu mana dah betul nama mereka anda koi Bangladesh and se Pakistan le bani thoi neba awal gaya matam da lamdam sida khunda leta le riba pangali sina umya Muslim dharma sali Islam dharma sali umya Bangladesh da se leba Dhaka da se leba ada gini Assam da se leba still they are living as a Manipuri koi mitai pangalu ina leye kashu moi Muslim dharma chale na moi Bengal gi Bengal koi keno dugi Bengali lady ba mai keno du da kashu adapt tau de ko sigi way of life to the moi leye ko tonga na moi lon ngang dana sai culture gi phi setana ama tau dana do moi protect tonga ba identity mi service tau le ai haining di hektamak mana cultural expansion ama sida tawrami haidana adu itargadi leriba potu su moi amu hamatamdu dadi magi Islam gi kari laktiba matamdu da tawrama pone buko adu itargadi huji amu adu gi expansion du yaw targadi Bangladesh ki leriba Muslim sing Islam thadok ngamgadori bra buko mai way of life to ko Islamic way of life to moi adapt taw khrena ko adu mamang de ne tawrami pot me am sing se adu moi adu gi kano der utpata ga cultural expansion gi my cultural tatsama yaw haitargadi matamdu da moi Islam rom da bnina moi Muslim thador khadori braba si question yam leiba pone ko adu moina moigi imagine noiba Greater Bengal magi mangama mangjabu da moina haibani ne ba akhoi su akhoi gi lamsi hoji Manipur gi lamsi chinwin genogi adu yorami adi asang kana da adu thibo mai yawi adagi adu yawi kasa tampa adu da mem ngangnari sine ko sigi oiba magi oiba wakhalon mai gi oiba mai imagine keno tongna bani da simang na hata reality oini adu tongni haibadi kasu leite mai wakhan don da sum adi mana hari du di magi matam da cultural trust tuma yorami haibisi madi akoi sidaida leiriba posita da madugi pramande dum leidana ko adi akoi nasu adugi akoi lamdu adu yorami haibagi pramande dum leidana ko pramane du praman gi wane ba ojiusik leiba reality du ne ba darka leidi reality da kayam na madu feasible oi de dudi dum akoi lepsa da po ne ko madu ma lepi ga da te ba magi su mai imagine tawsaba po amane ba akoi na kaisu phana lak aina my culture expansion to Vaishnavism chale adu ni ada ni haitar ga su ko ai gi life si Hindu oina kaisu ai my casteism du da kaisu indoctrinate or leiba ngam de ai by virtue of ai Vaishnavite amane na ai lawre se ko ai Govinda da adu da chale but ai casteism Hindu gi casteism du de ai ate
reality di sine bu ko akoi sideda aduni adane haba kasijam gi level du di yade where si amu urisa da adi keno da di amu yae ba gujarat di kai da di ko mayam adu tawba sam kakpa di khumup sengba di adu tawba adu magi brahmin ge mayam le bu ko adu mayam he kasijam du moi di madu hindu way of life ne madu accept tor se le ai pan tor ma idea du mu yade ai culture re magi aphaba yamna non but define oiba magi way of life amma moina tawriba way of life tu ma koina follow to buduna amane bu but adugumba khoi da hainada ba khoi society sema ko di yarok ta ba yamna kasijam oiba adugi my hereditary positioning oiba magi way of life tu di khoina mo accept tau de sina tra nari ja aduna heta kaino ma yoro me haidana ai cultural expansion am yoro me haidana ta kaino ma yoro me haidana madu ta igi lebak ne haiba yaro maram leba am sengor pa haiba sangi ba my core value se masak yame haidi the religion haiba islam haiba christian haiba adagi di magi bedagi leriba mayam sing se hymns mayam sing rules mayam sing se buddhism haiba mai quote mayam leidana ko si am bhok leitringai da लेबा है बिचान ले खर बने अब ताके लेबा दु सेंगोलक पुरी याव कोर भेलु से हेता रिलीजन दुना कंप्रोमाइज तो है बिया रोबा पृथ्वी दा क्रिश्चियन से लेबा मयाम ले कदोबी तोन तोन लेबा ओइ लेरिनो पृथ्वी दा इस्लाम से लेबा मयाम ले कदोबी तोन तोन लेरिनो अफगानिस्तान का देगी दी यूनाइटेड अरब का अदि इराक का ईरान का सऊदी का लेबा मुस्लिम लेबा आते नत्रो तोन तोन ले बांग्लादेश पाकिस्तान ले लेबा तोन तोन लेबा आते नत्राबा क्रिश्चियनिटी चटप मतमदा असे इंग्लैंड लेरी अमेरिका लेरी अदगी दी कनाडा लेरी अदि फ्रांस लेरी क्रिश्चियनिटी आते नत्रो क्रिश्चियनिटी दुन जर्मन लेरी मु क्रिश्चियनिटी दुन मु लेबा पुना सेमबा ngambra society ama haibase religion the base tawraga language kakta the base tawraga leba ama semnate magi core value am leiriba haidi haiba singi thokting leba khiran lei greba aduna adu thokbada yawgiba core value sing ado humui sing aduna madu kaidonu da ai christian adopt torubi ai islam adopt torubi ai but I want the intrinsic oina yawgriba ai society ki ipai pu sing na pari police ngom yawgiba my core value do aina compromise to ngam dabani na haiba leba ki tongana dum leiri ne masi akoina nation nama sagat pada national theory sagat pada masi punna khamina gadam ne kaidobagi india haiba leba amni haiga tongan leba akoina multicultural oiba pot mayama hoji uri no masi kaidobi semba ngamri no masi gi pot mayam singa singa sauna kaidobi yadri no nona kaidobi yadri is magi society semalo matam yawi core value mayam singa se masi aina heta se na to ngamde maduda ai way of life to madu conditioning to grabane adu mayam sing adu na maram urakanda khoina hetam kena to bonate maram aduna magi leiriba general sina atop leba amada north east ki leba yauna bangladesh ki lamni hai na uliba pose mana magi oiba greater bengal amagi mangjabagi cultural tasam yoru haibu afamne masida khoi kasu thoyona nunganingai topom thokte adu cultural tastu yaw hai ta gadi ai hajari sine ngasai na bangladesh itself chu ko madu ma islamic way of life thador pota nadra handorok pata man islam pre islam da neba yoromi ba cultural tas me am jinga je ko adu pre islam da yorom pot ina ko hari ba pot me am singa man thadok pata adu thadok pu ya ga tra mo ji thadok pu yaroi da mina hai pot du magi possibility dum leite sini aduna lei ba pot me am singa se pai haina bai duni akoi na so dum claim tauri akoi le bak se adu yoromi at thibo mai adegi di nangi lusai hil adegi di kano adu tawba da mayam hairi ko adi ka sa tampa adu chitagong trek adu da mayam hairi ko si mayam singa se sum matam dugi oiba magi leriba ruler dugi pangal strength thona dugi matungina madu expand torumbagi wani hojik tadi hojiki reality is khana gadabani madu reality to possibility labor ita right dudi moi masana khanja gadaba pone bo adu da akoina kashu yam ka hena adu adagi sida mating tho matau ta de akoi gi leba ama akoi dum koi semna na ba koi kanna ba koi core value sing adu ngang na ba koi hona jari bo adu ne hena thamse nei yo nam chumyo ja na hai bi bo ja na wa pham mai sa gi me ko kudol tam tar ga su masi khoi gi haida ba ya da ba gi praman oina tongjabne adu ja du aroi ba